Esta troca me marcaron que porque según no arranca, que sí hace marcha, pero no arranca, ¿verdad? Vamos a ver. La llave. Sí craquea, pero no arranca, ¿verdad? Vamos a ver el detallito. El detallito va a estar aquí, ¿verdad? Aquí va a estar el detalle. Échamela aquí, ¿verdad? Ay, hijo de eso. Mira. Ahí está. ¿Sí? Ahí está el detalle. ¿Por qué no quiere arrancar la Ford? ¿Y este cuál es? Es el fusible que viene de la pompa de la gas. Vamos a ponerle, ¿verdad? Vamos a ponerle. Si guacha estoy ahí, ¿verdad? Estoy guachando ahí. Le vamos a poner otro 20. Este que es 20. Es 20. Ok, este 20 se lo vamos a reemplazar. Ok. Está, ¿verdad? Ahí como ven, ya lo reemplazamos, ¿verdad? Este número, este de aquí, este fusible es para la pompa de gasolina. Que no te engañen, ¿ok? Era 2010. Vamos a ver. Vamos a ver qué tal hace la 2010 Ford. Vamos a ver. Que cargue la pompa. Ok, ahora sí era. Ahí está. Ahí está, sin problemas, arrancó. Ahí está. Por un fusible de la pompa no arranca. Sobre, gracias y follow me. Y síganme ahí. Mira, ahí está arrancando. Me marcó ayer que no le trabajaba su troca, que no le arrancaba, que de repente nomás, que no prendió de repente. A ver, al llavazo. Ojalá les sirva esa información. Yo no sé mucho, ¿verdad? Pero tratamos de ayudarles poquito. Mi trabajo es de LED lights. Y ahora si tú le quitas este de aquí, se lo quitas, se lo quitaste ahí, ¿verdad? Ok, vamos a ver qué es lo que hace. No hace nada. Ay, nomás tarea. No hace nada. Ya ves, no es fácil, pero tampoco difícil. Que siente bien. Otra vez. Ok. Ahí está. Al llavazo. Mira. Ahí está. Gracias.